Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál, PSIK, presiza buka verdade liuhusi rona problema hirak ne'ebé mosu. Tenke halo prosesu averiguasaun hodi solusiona ba problema ne'ebé iha. Ministru Justisa, Sérgio da Costa Hornai, ba jornalista sira, hafoin remata enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, tersa-feira lokraik, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Governante ne'e dehan, PSIK hanesan instituisaun ida, com certeza rona uluk problema ne'ebé mosu, tenke halo prosesu tuir mekanizmu sira ne'ebé iha. Ami, ita-boot sira hatene, hanesan instituisaun, com certeza rona problema sira ne'ebé mosu. Em primeiro lugar, ita tenke halo prosesu tuir ita-nia mekanizmu sira ezistente, halo averiguasaun, apura verdade i fó solusaun ba iha problema ne'ebé karik iha indísius ruma. Ita-boot sira akompaña di'ak, katak ita-nia maluk ne'ebé sujeita ba iha prosesu, neste momentu ne'e sujeita hela iha prosesu, prosesu administrativu, no mós prosesu balu ke pode ser ne'e tenke responsavel ka fó hatán perante iha autoridade kompetente. Mas prosesu sira-ne'e, com certeza, la iha prosesu ida ke mosu, la'o, ita husik de'it, mas ita hotu-hotu iha responsabilidade para ita fó solusaun ba problema sira. Iha fatin hanesan, Prokuradór-Jerál Repúblika, Afonso Lopes hatete, kazu sira ne'ebé akontese iha Ministériu Justisa, parte Prokuradór-Jerál loke ona prosesu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.